Was bardzo serdecznie w odcinku z Monią. I w tym odcinku pomagamy sobie. Mi zostało... Nie wiem. Dobra, nie będę teraz sprawdzać. Aha, dziękuję. Tak. I mam coś? Właśnie tak, chciałam Wam powiedzieć, że jak mnie zaprosicie na Monio, to przyjmuję tylko od 8 levela, no bo 8 level na Monio to jest taki już dobry, a nie taki 6, drugi, no bo Wy możecie wtedy przestać grać w Monio i nie przyjmuję, przyjmuję właśnie tylko takie duże levele od 8. Właśnie sprawdzę. Ja przyjmowałam i nie wiem, czy to właśnie niezbyt tak, żeby... Wiem, że to źle, że usunę, ale jeżeli mają opinię... Ja nie. Ale ja dam więcej Monio, tak szczerze, bo... Dobra, nieważne. 10, dobra, zostajesz. No kurde. No to... No ale zasada. Tak. Okej, ma 10 level, zostaje, dobra, to ona ma szczęście nawet, upiekuje się, bo tu większość znajomych powyrzucam, bo nie miała tak bardziej levela, miały drugi wbity, a więc jak ja mam ich przyjmować. A jeżeli nie macie Monia, to sobie załóżcie i wbijcie sobie tak samo jak ja do 8, a ja mam już 11 w dzień wbijam, no ale mi się nie chciało schodzić na Monio. No to będę was przyjmować, będziemy sobie pomagać w levelku, tak jak ja z tą dziewczyną sobie pomagamy. Plus 20. No, już nie jest aktywna? Nie, jest na Monio, dobra. Już nie było 12 level. No, nawet się nawet wygląda, nie powiem, bo te buty taki komplecik mogła zrobić, każdy jak to lubi. Ja na przykład zrobiłam sobie taki, no bo jakoś tak mi się spodobał, a w mojej garderobie masz ode mnie Monia 38, dziękuję. Ty też dostaniesz Monię, to i przystawkę, a na lody zaraz będzie. Jeśli mogę doczytać, aż to dostanę, bo to takie fajne. Spoko wygląda. Stop. I tak. To jest moja cała garderoba. Tych spodni sobie nie kupowałam, bo dziwnie by to wyglądało. Więc chodzę tak. Tu mam takie buciki, a to są początkujące. A to kupione, wiem, że można było sobie wziąć, a te uszy mi się serio spodobały. I ta kolanka nieźle wygląda z tymi włosami. To ją umieściłam, a z tymi włosami jakoś tak nie pasuje. To chyba, że stworzymy sobie Monisia, który będzie wyglądał tak. No chyba bym takiego nie chciała. To jakoś tak niezbyt pasuje. Ale chyba, że weźmiemy to do... Nie, to w ogóle już dziwnie wygląda. Te uszy trzeba zrobić. Trzeba jakiś kompletów do nich kupić. I te włosy mi się też nawet spodobały. A to już w ogóle podobało mi się, a co to? Aha. Ale różyczka przestała chyba pomagać. Jak to widzę, to jest... napiszmy... Ja na przykład lubię oglądać Szkołę. Bo to jest taki serial, w którym można się pośmiać na takich aktorów. Dobra. Nie. Mój papier będzie miał niedługo drugi level. Nazwałam go Bonjour. Bonjour, tak szczerze Bonjour, to znaczy, że po prostu tak będzie. Dobra, nasz fame. I tak, nie będę już pisać w połowie odcinka, że nagrywam, bo to brzmiało dziwnie. Nie. O, dziękuję. 45 może już. No nie, co? Jak? Jest! I mam 12 level. Dobra. W mojej jest nawet skok. Aha. Na czym polega to? W ogóle muszę sprawdzić, o co chodzi w prezentach. Prezenty. Jeszcze daję Monii. To zapewne będzie to. Czyli ja sobie tu wbijam levelki. Nie, ja najpierw na swoim się to sprawdzę, bo się już boję. Boże, się boję. Wow! Jak można dać prezent? Aha, sobie chcę dać prezent. Ej, serio, chcę sobie dać prezent. Cicho, kranie. Ja chcę dać prezent sobie. Ej, ale epickie. Ale, no daj! Nie, nie, to. No nie! Co za komputer? Ej, cicho. No, jakie... Proszę zostawić mnie w spokój. Paciak, picie. Cicho, komputerze bądź. Tak, ja mogę dać komuś nowy prezent. Nie, no ja już wiem, co ja sobie mam. Bo ja chcę sobie dać prezent. Co ty dać? Nie wiem. Dobra. Tego piszę Hannibala. Okej. To... Tu sobie pomagamy w levelach. I co tu się dzieje? Aha, Murzynka wysłała mi zaproszenie, ale nie no. Ładnie wygląda jak Murzynka i fajnie. Fajne włosy, ale to nie. Takie niebieskie. To niezbyt. Usta do niej trochę pasują, ale to dziwnie. No, a który masz 13? O, spok. Prezent za prezent. Znak zapytania. A już mogę wysłać? To wyślę różyczkę. Jak to ładne? Była 20. Dobra, nie czaję. Ona serio już... Kurde, to nie była róża. To była Uno. Jeszcze... Gdzie jest róża? Fajnie. Sorki. Sorry. Prezent za prezent. Ok. No i to na tyle. A potem będziemy, moi drodzy, jeżeli już będziecie wchodzić na Monio, to ja sobie jeszcze pokoloruję tło. No. No, gdzie to zniknęło? O, nie?
kolorek. Fiolet może? Bo fiolet ładnie wygląda. Ale oczywiście fiolet nie idzie. Jeszcze raz, fiolet. O, jest. To taki bardziej róż. Ale... Wtrącajmy.